Ti rán'mú gángan, kò sọ ẹ̀yìn èékánná. Kinin gángan, kinin èékánná. Èékánná jẹ́ ìkan lára ẹ̀yà ara wa. Gángan, ìkan lára àwọn ilẹ̀ Yorùbá ni. Inú ìlú dúdú ni a ti lè rí gángan. Torí ilẹ̀ Yorùbá wà ní ìdílé ìdílé set by set. Inú dúdú set láti máa rí gángan. Ẹni tí ó bá máa lu gángan, ó máa dá èékánná sí. Èékánná yìí la máa ń gbé sí ojú àwọ̀ ojú ìlú gángan. Tí a bá ti gbé èékánná yìí sí, ó máa ń jẹ́ kí ìlú rán'mú. A máa rán'mú sọ̀rọ̀, ó máa lè fi sọ̀rọ̀, a dẹ̀ máa rán'mú pẹ̀lú ẹ̀. Ó ní Yorùbá máa sọ pé àti rán'mú gángan kò sọ èékánná ẹni tó máa lù á fi èékánná sí ojú ẹ̀. Ìlú kan tó wà tó jẹ gángan tí gbogbo wa máa ń rò pé òun ni gángan. Ìlú ẹ̀ là ń pè ní kànàngó tàbí àpàlà. Òun la máa ń rí lẹ́yìn gbogbo àwọn eléré. Àwọn eléré wọ́n máa ń lù fún àwọn eléré fújì jùjú àti máa ń lù church. Ìlú yìí máa ń pè ní ìlú kànàngó tàbí àpàlà. O nílò kó dé èékánná sí kó tó àpàlà tàbí kànàngó. Wọ́n jọra wọn nílùú. A máa ń pa á mọ́ abíyá náà ni. Ṣùgbọ́n ìyàtọ̀ tó wà ń bẹ̀ ni pé ìlú gángan ó gùn ju kànàngó tàbí àpàlà lọ. Ẹ máa rí i pé ó gùn ju ara wọn tó máa jẹ́ kó rán'mú. Orúkọ mi ni Prince Adéwálé Láòyè tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí Drummer of Peace. Láti lè máa gbádùn wa síwájú sí, ẹ darapọ̀ mọ́ wa lórí àwọn ìkànnì wa wọ̀nyí. Aafin ìlú. Ẹ ṣeun, òní á dùn fún wa ju àná lọ o, ire kàkà.